Бисмиллагь, альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Насигьатны гьакъындан бизин молодёжгъа, оьсюп гелеген. Биринчилей оьзюм гьажатлыман насигьат этмекден, магъа насигьат этмекден. Амма гьалиги замангъа, гьалиги молодёжгъа къарап, бизин жагьил яшларыбызгъа къарап, оьсюп гелеген, насигьат этме сюемен бираз илмугъа багъып бакъсын деп. Илму алсын деп. Илму талап этсин деп. Илму алагъанланы, илму талап этегенлени Аллагьу Таала макътагъан Къуранда. Аллагьу Таала Къуранда айта, оьзюню сыйлы аятларында: «Ярфаъиллагьу ллазина аману валлазина утул илма даражат», — дей. Аллагьу Таала гётергендир дей иман салгъанланы ва оланы арасында илму талап этегенлени. Даражатлар ман гётерген. Пайхаммарлар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммарыбыз да, бизин башгъа пайхаммарлар да бу дюньяда къоюп гетген заты илму. Илму къоюп гетген. Динарлар, диргьамлар къоюп гетмеген. Илму къоюп гетген. Ва пайхаммарланы ёлун юрютегенлер де алимлердир. Ва адамгъа къаст этме герек илму алмагъа, илму талап этмеге. Биринчилей магъа бу насигьат. Илму алма ёлуна тюшгенде, бил, енгил ёл тюгюл. Бу ёл енгил ёл тюгюл. Амма илму алма ёлгъа тюшгенлер, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде гелген кюйде, Аллагьу Таала оьзюне женнетге ёлун енгил этер деген. Ким илму талап этме ёлгъа тюшген буса. Къыйын бола, енгил болмай. Гьар гюн Аллагь учун охума герек, талап этме герек. Бугъар гёре ибадатынгны да тегишлеме герексен. Бугъар гёре ибадатынгны да тюзлеме герексен, илмунга гёре. Айрокъда, айрокъда ахлакъны, адабынгны, адамлар ман эдеп алмагъа. Салафларыбыз айта эди, бизин шариат илмугъа уьйретгенче бизин адапгъа уьйрете эди. Бизин адапгъа уьйренсин деп, ахлакъгъа уьйренсин деп сала эди шариатдан алда. Неге тюгюл, бек эрши гёрюне адам илму талап этген буса, ахлагъы ёкъ буса, эдеби ёкъ буса. О саялы бек къаст этме герек илму талап этмеге. Не затгъа сен уьйретежексен оьсгенде яшларынгны, къатынынгны, къатынынг уьягьлю болгъанда, оьзюнг билмеймисен. Гелип сагъа яшларынг сораймыса, яда уьягьлюнг сораймыса, шулай зат динде нечик бола, нечик уьйретейик шуну динде деп. О саялы уьйренме герек. Динни аслуларын уьйренме герек. Динни аслуларын барыгъа уьйренме герек, къаст этме герек. Биз, уммет, биз илму ман оьр болагъан, илму яягъан. О саялы бизге, студентлеге, мутаалимлеге, чыкъгъан охумагъа къаст этме герек, илму талап этме, илмуну яймагъа. Ва бу якъдан бир-бирлер айта бола, илму якъдан ким динни илмусун уьйрене буса, бир пакъырлар йимик гёре, бир артда къалгъанлар йимик гёре. Амма адамлар йыллар булан школаларда охуй, университетлерде охуй, магистратуралар бар, аспирантуралар бар, йыллар булан охуй. Шу дюньяны бир гесеги чакъы яшамакъ учун шу чакъы заман гетирип, шу дюньяда бираз арив яшайыкъ деп. Амма адам бир заман чыгъарып болмай шу яшавунда Аллагьны динин уьйренмеге, ахыратгъа гьазир болмагъа. Нечик ахыратгъа, нечик Аллагьны таныма сюесен, сен илму талап этмеймисен? Нечик ислам динин таныма сюесен, билме сюесен, илму талап этмеймисен? Аллагь Къуранда айта: «Къул гьал ястави ллазина яъламуна валлазина ла яъламун». Айт дей. Тенгмидир дей билегенлер де, билмейгенлер де? Тенг тюгюл. Тенг тюгюл. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Билмеймисегиз, билегенлеге сорагъыз», — дей. Билегенлеге динни суаллары къайта. Билегенлер динни яя. Энг сыйлы зат. Бу дюньяда не, лап да энг сыйлы не этип боласан? Аллагьны динин алып юрюйсен. Аллагьны динин яясан. Аллагьны динине чакъырасан. О саялы айта, алимлердир дей пайхаммарланы ёлун юрютегенлер. О саялы мутаалимлеге, илму талап этегенлеге къаст этме герек арив кюйде юрютмеге. Илмунг болгъанда къаст этме герексен илмунга гёре ибадатынг да болмакъ учун. Илмунгну токъташдырагъан зат сени ибадатдыр. Илмуну алгъанынг бир зат, амма ибадатынг да бугъар гёре болма герек. Ва адам илму алгъан сонг, ибадатынг да бугъар гёре тюзлеген сонг, адам динни яйма герек. Адам инсан адамланы динге чакъырма герек. Гьарам затны гёрегенде, гьарам затны ерге урма герек. Ва хайырлы, яхшы затгъа чакъырма герек адамланы. Мисали, бизин динде бек оьрге салынгъан амру бил маъруф ва нагьи анил мункар. Ай, хайырлы затгъа чакъырмагъа ва гьарам затны гёрген токътатмагъа. Аллагьу Таала сура Асрда айта: «Вал аср, иннал инсана лафи хуср», — дей. Ант эте заман булан. Аллагьу Таала аср заман булан ант эте. Адам хасаратдадыр дей. Хасаратгъа тюшмек деген зат банкрот деген маънада. Потом геле туруп башгъа аятында айта, сонг гелеген аятда: «Иллаллазина аману», — дей. Олардыр дей, оьзлер иман салгъанлар, иман салгъанлар. Алимлер айта, иман салгъан деген зат илмуну билген, илмуну билген, Аллагьны таныгъан. «Ва амилус салихати», — дей. Ва яхшы амаллар этген. Илму билип къойгъан болмай. Амалларынг илмугъа гёре юрюме герек. Потом узатып Аллагьу Таала айта: «Ва тавасав бис сабр», — дей. «Ва тавасав бил гьакъкъи», — дей. То есть, сонг гьакъгъа чакъыргъан, «Ва тавасав бис сабр», — дей. Ва сабур салгъан. Сен бу дюньяда илму алып, Аллагьгъа иман салып илму алгъансан, яхшы амаллар этемсен ва адамланы динге чакъырамсан, бу дюньяда сени Аллагьу Таала тергежек. Сен иман салгъанынг. Неге тюгюл, неге? «Ва тавасав бис сабр», — деди. Ва сабур салгъанлар. Бу дюньяда Аллагьу Тааланы низамы, гьар бир къыйынлыкълар геле. Гьар бир сени иманынг, мен иман салгъанман деп Аллагьу Таала сени къоюп къоймажакъ. Сен тергележексен. Сен гертиден иман салгъансан. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Ва ланаблуваннакум», — дей. Ай, биз оланы тергежекбиз, дей. «Би шайин минал хавфи вал жуъи ва накъсин минал амвали вал анфуси вас самарат», — дей. Биз оланы тергежекбиз, дей. Бир къоркъув булан, малын тас этип, ва малын тас этип, гьар бир яшларын, ювукъларын тас этип. «Ва башширис сабирин», — дей ахырында. Сююндюр, дей, сабур салгъанланы, дей. Сююндюр, дей, сабур салгъанланы. Ай, Аллагьу Таала сагъа сынав берсе бу дюньядан, сен сабурман чыкъсанг, сагъа сююнч. Аллагьу Таала айтгъан аятларда кюйде. Ва амма сабур салмай, адам илму алып, бек эрши гёрюне адам илму алып, илмусуна оьзю агьамият бермей буса, илмусуна гёре ибадаты ёкъ буса, илмусуна гёре юрюмей буса оьзю. О саялы илму макъталгъан бизде, динибизде. Ва илмуну талап этегенлер де макъталгъан. Жанлар истигъфар эте илму талап этегенлеге. Шуну ман пайдаланма Аллагь насип этсин биринчилей магъа, сонг барыбызгъа да. وصلى الله عليه وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.